Kardom, nelihin pen kadokave aphan same neli Karbi Lammet Amei aphan neli kardom pajir-iklo. Lasi neli ke bangso Karbi Lammet Amei aphuthak kethe thini ningjeji pu abangke, ilitum jongsi Lammet Amei dunlo pu same, ili riso ejang atum same hadak ning kachedok kachehang pen mate hor ok kecho kejun pen kachebong chetheng abang klem nangne. Ilitum haladak jongsi dun-iklo pulo tangte ilitum kopilo ma pulo tangte ilitum alamthe si karjudun nangji si kenangsot. Lapen alamthe arjudun pen ilitum kachini nangji alamthe abang koson ma ilitum akhei alamthe abangke labangso alam ilitum methang emena chechini pon pensi ilitum koson tangte khei aphan ilitum an pen kepachingthurji aphan, ansose ilitum anong pachethang thuthekji aphan ilitum bor-i pon lonang pusi neli nanglitum aphan nangchiningriji ning hang. Lasi la-an pensi neli lam ington-ikkokpo lapen bi-ikkokpo. Chorolo, kardom, bi-iklang, dome thang.